ruwaykunku audiencia pública chaymansi runa ripun, pero kaypi fotopiqa rikuchkan mamantata, ayllunkunata. Ah, claro, vamos a apoyar al Ulises, vamos a desmentir revocatoria. Y prensa, mermelerito, ayacuchanokunapas chayta aceptaspanku rikaw. Ahí está, pues sí, pues, masiva concurrencia, rechazan revocatoria. Mermelerito, ¿sabes? Prensa mermelerito, chayna publicamuchkanku. Bien, wawqichalay, panichalay, bueno, allinmi chay masiva concurrencia kaptinqa, chiqap kaptinqa, allinmi, mananchu haykananchu. Sichun revocan, revocatoriata firmachichkanku hinaptinqa, ya chaynachik. Mana atinqakuchu, chaynanpachi kanqa. Chaymi chay democracia, wawqilay, chaymi chay democracia kaypiqa manam pimanpas sayapakunchikchu, mana maymanpas sayapakullanchikchu. Kunan ichaqa riki tukupachaykusunña, pero kay ultimotawan rimachaykusun, imataq kay publicación kachkan. A ver, quedan mudos. Imataq kay tras una semana de anuncios se quedan mudos, contundente respuesta autoridades de población. Antía María, chay proyecto mineramanta nichkarqayki, pero ñam kaymantaqa rimaraniña aschallatapas. Nichkarqanchik riki, mamu Boluarteqa lliw rantikuruwanchikña. Incluso chaqa chay tía Mariapi chay dueñonpas nin riki, ya Perú suyuta lliwña mancharchin kay gobierno manaña protestanankupaq. May protesta kanñachu, ahora sí, iniciamos, nispa qallakuykurqaku, pero llaqta runa hatarikurullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspas kaqlla paroman churakunqaku, hayninpa ña movilización rurarunkuña, movilización pacífica. Tractornintin, camionnintin, chay purispanku chay movilización pacífica rurarunkuña. Pero kunan nichkanku paralización de 48 horas, 18 de julio. Hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna, paro de 48 horas wak provincia Islay nisqanpi. Chay Valle el Tambo nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Así que señor representantes de Chote Perú, Oscar González Rocha y ministro Rómulo Mucho. Rocha Mucho, mama, mama, chay kaqkamalla apellidunta kasqaku. El otro es Mucho, el otro Rocha. Yanqataq, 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 yanqataq. Chay pacha suwakuna suwakuyllapi ocupakunku y kay llaqta rantikuqkunataq llaqtanchik rantikuyllapi ocupakunku. Hamukuchkanñam movilización, paro, wak pun, wak punu nichkani. Wak Islay nisqanpi, wak Arequipa suyupi contra Tía María no va nichkanku. Agua sí, agro sí, mina no. Lliwpapas chay rimariyninchik kanan. Minata nisunchik ari, haykapim ñuqamantaqa, desde que mina llapa llaqta runata, hamuychik, vamos a ser socios. Hamuychik, llamk'asunchik, tú vas a ser socio, ahí está. Ganakunki watan watan, sapa killa ganakunki. Como socio, aunque minorista kaspapas, aunque sea hayka haykallanta, un 10, 10, ninkun chayta, chay pedacito, pedacito de 1 millón, un 10%, ya está, es suficiente. Suficiente. Llaqtapaq, 10 muchanta rikaw, llaqtapaq, lliw llaqta runapaq. Chayta aypunachakuspanku paganachakunmanku rikaw, ay sí. Ahora somos mineros, ahora somos dueños de la empresa minera Schotter Perú, nispa chaymi eso ahora sí, mina, anda nomás a trabajar. Maypipas chaypipas, señores mineros quieren trabajar, ahí está. Pero quiero ser socio, ni wawqichalay panchalay. Chaykamalla chay rimarisunchik, mastaraq rimariman, mastaraq comentayman, pero puñuyma, pero pampachaykullawaychik. A ver qué dice algunos comentarios, kachkanchu comentarios, pipas uyarillawachkanchu, creo que ya nadie. Conga no va, mina no va, nada no va, mama, mama. Imatataq kay ruwarun, ya cortakurusqañachus kay transmisión, ¿ah? No hay transmisión, estamos cero transmisión. A ver, a ver. Sí pues. Cero transmisión. ¿Qué pasó con esta transmisión? Bueno. Gracias, wawqichalay, panichalay, uyarisqaykiman. Cortakuruspamiki kay ñataq, ñataq. Ese es internet burlakuwachkanchik. Bien. Pero tukupayninman chayaykullasun wawqichalay, panichalay, ripuchakullani, pasachakullani.